Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, liuhusi Sekretariadu Estratéjia Nasionál Empregu, Sentru Informasaun Merkadu Traballu, organiza semináriu nasionál ho tema Dezafiu Kriasaun Empregu iha Timor-Leste. Semináriu nasionál ne'e realiza iha Salaun Larigutu, Komisaun Nasionál ba Eleisaun, CNE, Dili, kuarta-feira, loron 7 fulan Agostu, tinan 2024. Diretór Sentru Formasaun Merkadu Traballu, Geraldo Moniz, hatete, objetivu prinsipál husi semináriu ne'e oinsá mak bele gaña informasaun sira husi oradór espertu sira ba iha dezafiu no dezempregu ne'ebé iha, no mós oinsá mak bele kria kampu servisu ba joven sira. Tanba problema prinsipál ne'ebé Timor-Leste enfrenta daudaun maka kona-ba dezempregu ho pursentu 5,1. Nune'e liuhusi semináriu ne'e husu ba matenek-na'in sira, liuliu reprezentante CCI-TL, akademista no sentru formasaun sira, oinsá mak bele hetan informasaun para depois tau iha planu tuir dadus ne'ebé iha. Informasaun sira, hetan informasaun sira husi oradór sira, iha esperta, iha dezafiu dezempregu, iha oinsá ita bele kria kampu de traballu ba ita-nia joven sira iha. Tanba oras ne'e daudaun ita hetan problema boot ida, sei iha problema dezempregu ne'e sei 5,1%. Entaun, ida-ne'e ita husu ita-nia matenek-na'in sira, liuliu reprezentante CCI-TL, sira, sentru formasaun sira, oinsá mak ita bele hetan informasaun sira, para atu bele halo planu, tuir dadus sira ne'ebé maka ita iha, para atu bele responde ita-nia nesesidade ita-nia komunidade sira. Além de hela, para atu oinsá bele dadus ne'ebé ita rekolla kona-ba oinsá kria polítika ne'ebé di'ak ba iha problema dezempregu nian. Entaun liuhusi peskiza. Peskiza ne'ebé mak ita servisu hamutuk ho Institutu Nasionál Estatístika ne'ebé mak ita iha halo 2025 ba, hetan taxa dezempregu ne'e iha 5,1%. Husi 5,1% ne'e, oinsá mak ita bele redús. Agora daudaun iha ona planu atu halo ona labor force survey, peskiza forsa traballu, ba iha tinan 2025, ita halo servisu hamutuk ho Institutu Nasionál Estatístika, para atu oinsá ita bele hetan fila fali dadus taxa dezempregu ne'ebé maka ita iha, apakah sei nafatin 5,1% ka, menus husi ida-ne'e, ou mais husi ida-ne'e. Ita bele hetan iha tinan 2025. Sin, kona-ba saláriu mínimu, ida iha SEFOPE, iha bolu Konsellu Nasionál do Traballu. Sira mak kompeténsia atu bele foti desizaun saláriu mínimu ne'e, sira mak bele foti desizaun. Sentru Informasaun Merkadu Traballu ne'e la toma konta ba iha saláriu mínimu ne'e. Maibé, ita mós servisu hamutuk ho sira, para atu oinsá ita bele fó rekomendasaun ba sira, Konsellu Nasionál do Traballu, para atu bele foti desizaun. Mas agora daudaun ita hetan dadus sira-ne'e, maibé ne'e problema polítiku, entaun sei iha Konsellu Ministru sira, ami tékniku, ami Konsellu Ministru sira. Enkuantu Prezidente KSTL, Almero Vila Nova, afirma, problema saláriu mínimu, Konsellu Nasionál do Traballu, ne'ebé reprezenta husi SEFOPE, KSTL no CCI-TL, halo hela konsultasaun ho ministériu relevante. Nia espera iha tempu badak nia laran sei aprezenta ba Sekretáriu Estadu SEFOPE hodi lori fila fali proposta dekretu-lei saláriu mínimu ne'e ba Konsellu Ministru hodi diskute no aprova. Hodi bele kontribui ba meten, reforsa liután papél no funsaun husi instituisaun traballu. Problema saláriu mínimu. Agora daudaun, Konsellu Nasionál do Traballu, ne'ebé reprezenta husi SEFOPE, KSTL no CCI-TL, halo hela konsultasaun ho ministériu relevantes. Ami halo hela konsultasaun ho parte estatístika, husi makroekonomia nian, konsultasaun mós husi Credit Base, no Ikus liu foin lalais ne'e ami hasoru malu ho Ministru Kombatente, ami ko'alia uitoan kona-ba lei veteranus nian, mós ba iha ne'ebé kestaun saláriu mínimu agora daudaun prosesu nia laran, Konsellu Nasionál do Traballu hadibu prepara dokumentus, hadibu informasaun lubuk ida ona, i ita espera iha tempu badak nia laran sei aprezenta ba Sua Exelénsia Prezidente Nasionál, hodi ita prepara proposta dekretu de saláriu mínimu. Ita mantein ho montante 150. Ok. Saláriu mínimu montante 150. Depois, bainhira iha fali peskiza foun, ita haree fali saláriu mínimu razoavel, por isso ita-nia situasaun, nesesidade traballadór ho família sira-nian iha tempu ne'e. Forsa laborál ne'ebé maka boot tebes, i maioria joven. Ita haree ba ita-nia problema merkadu traballu iha rai-laran ne'e ki'ik demais. Tanba iha dezafius, iha obstákulu barak ne'ebé maka ita hasoru, ita haree katak durante ne'e la iha investimentu boot ne'ebé maka husi empregadór estranjeiru mak mai kuda ka rai ninia, loke indústria iha ita-nia rai ne'ebé bele fó oportunidade empregu maka'as liután ba ita-nia juventude. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post.